Mranu pia tuka wende. Kulia oya. Wandzani ikao ngamridungao harumwa ye CDN Comores Dunia News, mdjo uridunga harumwa ye CCM Comores Dunia News, LBTV. Usiku wa leo, leo mfumoraru tarehi 16 mwezi wa janvier, mwaha 2023, takriban zilera za saa 8, ratsahe saa 9 ngasi djundao unu Moroni, harumwa omraya wa Madjadju, ikao unu mdro ikao wende na undjia, harumwa omraya wa Madjadju ikao ye COSEP yidja, sha le beni ikao nde labali ye madji, e madji yasa yahisa, ngapvtsahao intervention indrwadji ili wapvezwa, watsahwa madji holiho kapvatsi madji, no ze nyumba ngasongo vuwa hambapvi hambapvi. Irenge ndzima mbili ndraru hata apvasa, omraya ngwendo wariki. Apvo ngendo utsondjia mbapvi, rimwoneseni heli ikao. Heli ikao ze dégâts ngizo. Ngamdjorisamihi. Ngamdjorisamihi. Le dossier ngilo hawindji. Mahani ba, nduka tukinda rongoa. Apvo nge hapvani ni monao, ye dégâts ikao nde yadjiri usiku wa leo, ikao leo rimwambiani, leo mfumoraru tarehi 16 mwezi wa janvier mwaha 2023, ikao zilera za saa 9 takribani ridjundao harumwa omraya wa Madjadju, pvo ramwambiani hunu Moroni. Takriban ngaridjo waza nyumba ndraru hata nne. Ikao zende mwandaya pia, ngapvdjawahi watolwa hata mba hindru. Sha imma hu, alhamdulillahi, ye maraya ne mazababi holiho inu ntsi ya maislamu, hene Mngu tafalio yapveze yadiriki, ili watsidja warengwa nyumba ya zasaya, rahana zinu zasa zandjia. Ama omdro toujours ngautsongo vuwa. Omdro toujours ngautsongo vuwa. Rimwambiani kana omdro nguo hawindji, ba nge wende na uzima. Apvo nge ngapvo te, ngamwonao kao, kasina. Yanu maele na madaba kata, kadjawahi yayua, kao, Afrika hama de heli wandru wazambao, maele ne madaba yanu bese yende yako tsa, yako vumani ya hundro, heli kao nde rishiao, sha ngapvo sana, ritsahe, rikomelezo zaidi, omdro unu ndjia haudje, sha ngamdjo wapvasa, ngapvo hayasa hakuu, ngapvo fidjo hakuu, karino shinda riparisa mdru directement mana, ene mdru ngandzo yapveze, atapilie, omdro pveze uzimwa, ezindru zidepartelwa, pvwatsidjo hundriha nyumba yasaya, mana ngamdjo karimwambiani takriban nyumba mbili, ndraru, nne, zisa zende na undjia mdro. Omuhimu o COSEP wadja, sha beni dzima nde la hadja, ngalidjashinda la suffise, ngalidjashinda, inna lillahi, ngalidjashinda la suffise, ye madji yasa yahisa, yapvo nge ya mfwani. Wanu ngo pvanu djuma utapilia madji, djuma ushemezi za madji, madji, madji. Zindizo kao ngamwonao hele mazababi, hene mdru ngwendo mbio, haubalia mnasio wa madji ili wende wazime mwenye omdro, no. Afrika ma omdro heli uliyo neze nyumba ikao ngamdjuo kaya, mengoni ne mba hindru kao yo uvuwa hakuu hakuu toli. Toli harumwa uvuwa wo kasina bani hahe, yapvo nge ngapvo taabu za madji, zinda zila kodo hamba ukana apvo apvo. Madhwamana ikao ngamwongozao ye daula ya Komori apvo apvo, madji, madji, na mweneze ye madji harumwa, na rambe harumwa capitale, bali, harumwa midji yahatru, sha nde capitale, yo ndo lo muhimu, parce que pvanu ho dwangalia owandru walawo midjini presque pia wadubu harumwa ye capitale ngowenshiwo unu Moroni. Ngo parso mdji ze nyumba zibalwa pia pvala owandru pia wasihi harumwa omdji wa ezi wa Moroni. Yapvo nge inde mana harika. Voilà, hein. Ama ndeli lanikiwa. Déjà, le gari la pvili la COSEP, lisa ngilo ndziani, ngalidjao, sha pvo nge bidiwo, linu lasala ndzia, lirohe, mana lisa lisa madji, hata pvasa, omndro, raha, kautsushinda wazimiha, hata mpaka nda pvasa, sha muhimu, le gari, ele beni la pvili, ikao, le beni la madji la COSEP, lisa liwaswili sha, ye ngalindjiao ha namnadje. Samahani. Merci. Awo nge ngalindjiao ha namnadje, baanda ukana ye ndzia ngiyo ntsashi, kapvatsi ndzia, ze ndzia zo kazitsi nizo randzi randzi. Awo nge inde mana ukana rikandza rionese ze mbapvi ukana ye ajali ketsi nyangu, ye madji yahisa. Sha alhamdulillah, ngapvo maislamu, hena mndru ngondo mbio, hatsaha nasi yo ya madji ili omndro upveze uzimwa. Yapvo nge ndo tsomonesa zinu, hata ridjo kodo parisa témoignage ya kweli, mana yambwa madjanazi udjibona zinu. Bo mwana ntsoni utabishi mbapvi, mwana ma, ngaridjo kaya, nyi nde mazababi, ikao nyendelea ne maendeleo ya unu mrani, madjadju. Rifutsiwa no mndro unu, tsasi ngariono dhwahiri, ye COSEP idja, sha randza ridjuwe, eba omndro unu, udja ha namnadje, wandisa namnadje, eka ngwena ndrongo ikao udjo shinda ureleze. Ewa, mba msheleleze, Andani ngarihadisi basi na ndo pvi randzi ula leo Komoro na. Naam. Unu mdjini Moroni madjadju. Naam. Ano mndro unu ngarifikiri uka ma BCE, la BCE Odani ya Patsafu Balagash. Alihentsi besa kola tsahemba ndro pvondze, adja ndro mndru, utsanganya, sha sisi wanadamu karidjo shinda rizime omndro, rambe zo kweli. Eka tsi COSEP, karidjo shinda rizime omndro. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ngarishukuriya COSEP, mana sisi wanadamu, karidjo shinda rizime omndro, hama ndeli wakaya pvo. Sasi ngwaono redi hata zikaba uzo, zirubwa rubwa, djumwa tsandza rizime omndro unu. Ngarishukuriya Mwenyezi Mungu COSEP, Mwenyezi Mungu udjo barikisha, wendjeze makao magari mendji na ndrongo zindji, inshallah. Tsina zindji za mabati na zikoa. Hama nde heli mweshiya ye mwananyasi ikao wala ndo wakazi ikao wenshi harumwa omraya wa madjadju, haonesa ukana, mndru yavuza nyungu hodziho ya rohoha, yaka ajali. Djeli ikao hata eka karimwonesani ye nyungu ikao, nyungu ya mayele na madaba ikao, yatolwa hata beseri ya filme mbapvi mmonese mmono ye nyungu ikao nde yatsongeza ye ajali ya homndro unu madjadju. Ikao ngaridjo diredjei rimwoneseni. Hama nde heli zambwao, mazababi ngwashukuriyao ye mbawa ya hifadhwi yahe COSEP, inu état civil. He intervention rapide yahao, haraka, ho waswili, benge. Bana nde lilo. Voilà, tsayo, ngamonao, inu nde yakotsongeza ye ajali ya homndro, baanda rambilwa, yapvo nge ngasina ushahidi tsaunu, ikao, weyi ikao, hakaza nyungu ya mayele na madaba, haroha ho pareni, bese nde yatsahe mba hindru, sha hado tanabahi, karitsudjuwa eza djiri mdjumwa yapvo, omndro undjiya hata tsaunu, uravage ze nyumba zilo harumwa omkabala wa madjadju baanda wala pvo msiri dju, ngoheyo, undjiya homoni hunu takriban metera 70, ngo pariso ze nyumba zinu, ikao nde zandjiya omndro. Yapvo nge toujours ye mazababi ikao ngwaishiwo harumwa omraya wa madjadju wa Jalala. Mwananyasi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngarionao heli ikao nganya hayasa haku haku heli mbizi mtapiliye, watsidjorengwa nyumba ya saya, holiho zinu sa zende. Sha benge riparisa témoignage, sha ripotsa témoignage ya saya. Omndro unu ha namnadje, zinu zidjadje. Bon, sisi karitsina sira ukashinde ridjuwe zilo moni, sha omndro ngwambishao ka mndru akaza mayele, akangonole fuba la gashi tsanla, akaza mayele, hama ndamusa hawa sahu. Sha rikandza mndru rongoza ze média zinu, na mkera ze kazi COSEP waparo, wadoveza haraka uhidja. Parce que pvanu mandramba COSEP, intervention intermédiaire, olewa, ya uka mndru yapveze haraka, kika Pablo wa umenya zeli za lisao. ndo ridjo tsaha rieleze. Sasa sisi wana omradi relo karina udjo rantsi na ndrongoo zinu, mana leo nde aye mauludasi. Yapvo si karitsudjuwa, karina udjuwa ulala, karitsongo fanya ndrongoo zinu. Karitsongo fanya ndrongoo zinu, ngwatsona lodele fuba la ndisa ze ndrongoo. Lodele fuba la karisa ze ndrongoo. Voilà. Avec les gueules. Monsieur la famille, avec les gueules. Ah, sha mwanama, tsishiya ye mwananyoka ode akote mwanyi pvala. Hashukuria ye COSEP, aonese kaya, eka tsi nde COSEP, nyumba zindji zidjoka zindjia mndru. Ye intervention kwa waifanya. Kayo rizimi, mro, madji mendji rahana, wauka wadja wambe madji yahisa. Na pvanu ka mndru hapara harumwa intervention ya brusque, ya urgence. Yo mndru upveza hapara madji mendji, sha mndru kapara madji mbapvi kuku. Ngone watu kwa wa brusque. Donc, si ngaridjibone zinu ndrongoo zinu, ranika courage. Ranika courage zinu ndrongoo zinu, ridjala zinu ndrongoo zinu, zidjiri tsena, zidjiri wasaya na yo ndeheli, inu ajali. Ono, si ngaridjibone. Ridjibone COSEP. Marahaba mendji, si ngaridjakana zindji za umonesa. Si umonesa kana. Ava, ava, ha ulutufu, yapvo nge nyi wadzadze mlo malahoni, na mbe taratibu ya ushinda mdjuwe heli ikao ngamkazao ye mafuba, mana rimwambia nukana, heli ikao nde za hadja, ye ajali ikao itsongeza omro unu, nde le fuba ikao nde mlionao ilo, ikao ilo fuba, ikao lika lipasiwa, ikao lipasiwa, lika upishiwa maele na matapa, hama nde heli mlionao, yapvo nge ye ajali idjiri he namna iyo. Sha muhimu, baanda ye COSEP iwaswili, sha baadhwi za maraya watowa waswiya ukana ye COSEP ngobidi wadoka ma personnel haku, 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 haku. Ikao henesa ikao wadjo parwa ha harakifu wake présent. Mana nge mkinishihao, ngwaparao, ngwaparwao, ndizo ngwadjao sha mkinishiha ka wahomo hudja, au hudja, wadja hundru katsina madji. E ya rwabi, e ya rwabi, yapvo mndru hadja rende. We mndru hadja mabwana, watsubali hata mempa ya igongo. Ha? Watsubali ya mri, watsubali ya shonde, watsubali ya sha, yapvo nge ndo pvahanu ikao maraya watsukonesa mbapvi ukana, ava, ava. Na ushukuria, mana ye mbapvi wafanya, washukuria COSEP, ye mbapvi wafanya washukuria, djeli ka waonesa ukana, pvatsina COSEP, yapvo nge nyumba zindji, zindji kazi zindji ya mndro sha wafanya intervention, sha watsukonesa ukana, eka waparwa wadodja haraka, washinde, Mnyezi Mungu ya djaaliye, wakane mashini zindji, wakane mabeni mendji, ye madji yadoka ha wendji, mana tsayanu, wadja, sha e mabeni ikao nde yakabale madji, yahisa, yapvo nge iko obligé, o malahoni, hene mndru yakana mba madji, yarenge, ili omro uzimwa, mana ngamdjuo zitambu, zitambu ikao ngiziona, zitambu ikao ngiziona Moroni, harumwa upande wahe madji, nde mana kaya, shushemeza haku ava, ava, ye daula, haurambele le shirika la Sonelec, lihundre taratibu, waeneze ze la pompe, ze la pompe zifanye hazi, mana benge ngizo mbapvi, sha kazitsufanya hazi, kazitsuroha madji, apvo nge ngapvo tambu ya madji. Ono wandru watsoshinda waparisa madji, wapishiya. Wandru watsoshinda waparisa madji, wahanwa. Yenu wandru wadjo parisa madji wazimo mro. Apvo nge indizo ka orikorilia, suzirongoa haku haku, ehe. Ye ajali hama nde iyo djiri. Yapvo wandru wadjo koka hindri. Ye madji yadjo kanganda humana, djo mkinishiha, ha? Mndru nge namba madji sha, ye mhara uyatowa. Mkinishiha ka ngapvo jirani ulo namba madji, sha nge mhara uyatowa, hasibabu hindri, ehe, yeka hatowa hadja hazililo pvahe ngodjo kofanya. Mkinishiha mndru yarenge madji yala yayatsatsaze. Yo piya tsi upvendza, no yo tsi uroho mbi, sha ndeheli ilo hene mndru udjifikiriyo. Madji tsayo yadja, madji tsayo yadja. Basi, ndo hama dja leo. Maranzi, maranzi, madjazia. Madjazia, mwambi. Ama hu ngamwonao heli kao ze nyumba zili pia, e magodoro, ze nguo, ze latabu, kapvatsi hata shabaki. Apvo nge kwatsi nyangu. Omuhimu rimwambiani kozeku wa pvanu, mwa ufanya hazi kao, ili wapveze wazime omwenje. Wazime madji, afwan. Na mdjoka yale djosili, ni baya wandru waka. Nao ze congélateur, ze congélateur zo pia. Amrenge madji mwetsi mdru mdru adjinatse. Kwa mze angalia, angalia. Hey! Kwa ufuo juu ya. Kwa ufuo. Mwangalio. Ndio ujamo utsika sina madji, yamtsukiza malahoni. Sha omwe ko zepa hije hunde baba hangu. Ngire. Yapvo nge ama hu wa Komoro watukufu kao ngamridungao ha ndzia za en direct harumwa ye CDN, Comores Dunia News, CCM, Comores, Comores Media, udja ye LBTV, rimwambiani unu mraya wa Madjadju hunu Moroni, ikao mro ikao ndo wandjia urenge nyumba zindji kabisa, kabisa. Be nge kozepu wa waswili, sha ima hu hata mpaka dapvasa. Zindru zindji ngazidjashinda zahifadhilwa, ra frigo, ra magodoro, ra nguo, zindru zaka harumwa ze nyumba zinu zendzazo pia. Yapvo nge muhimu washindi wafanya taratibu, baada ze nyumba ngapvi zandjia mro, muhimu washinde wapveze wazime omro, watsidja wandjia mro, ze nyumba za saya, mana ngamdjo kaya ze nyumba za Moroni, zo zeka zina hata pvandza, zeka zipvana hata pvandza, zo tso tsanganya, tsanganya, tsanganyiha, apvo nge ndzima yo parisiwa, apvo za saya zo tsenda mwandaya pia. Apvo nge marahaba mendji, ngaridjenda na umwantsini pvanu, uri mwambieni ukana, ngaridjakana zindji za umonesani, itso tsi de ajali, ikao nde yadjiri osiku wa leo, ka nirimwambiani, ajali ya mro ikao idjiri harumwa omraya wa hunu Madjadju Moroni. Ikao rimwambiani leo mfumoraru tarehi 16 omwezi wa janvier mwaha 2022, ikao yapvo nge ngaridjo mlahani pvanu, karitsakana zindji ramwonesani, tso tsi ndo utso upara e amani, apvo Mwenyezi Mungu ngudjo one ntsi yinu, ba kasi yangu, ridi rilance e appel ya ukana ye daula, na washinde wahundre tartibu haswatan ndele shirika la Soneled, washinde wahundre tartibu waeneze zila pompi, waeneze ye madji, ba ngapvo taabu za madji Moroni, ngamwonao ze ajali zadjiri, zidjiriwo, holiho ngekiri mndru hakana madji odahoni pvwandjia mndru, sha mndru hatsatsaza ili yashinde, yangaliye, yadje yanwe, hau yadje yapishiye. Yapvo iyo nde hatwari iliyo harumwa yentsi, haswatan ndo mdji wa yezi wa Moroni, ye taabu ya madji ikao ngairemao ze nyakati zinu izo izo, mana yambwa mwanadamu madji, madji inu ndo muhimu, eke madji yakaya, eka ye ajali idja, nyumba mbili hau ndraru, ndeza djoka zindjia, sha ngazidjo ndjia nyumba ntsanu hata 10, sha inu pia hasibabu ndapvo ka kapvatsi madji, taabu ya madji, COSEP wao wadja, ye mbapvi wakawabalia, ihisa, wakordi tsena pvafanywa intervention, pvarengwa beni lindrwadji, she problème tsena, le beni pvo lahadja, enga lipvira unda hu, ko kapvatsi ndzia. Pvanu le beni la madji ngilo, e madji yadja ya apvasa. Sha kapvatsi ndzia, yapvo nge namwangaliye tsena hata ze ndzia harumwa e kapitali Mtsangani. Ze ndzia zibulwa ha windji, ha windji, mana ngamwonao ye ajali yinu, le beni lidja, ela pvili la bele madji, sha likonseha. Kalitsudjo undjia, apvo nge bahati, ngamwonao, wakofanya rallonge yahe tiyo, ikao le beni ngilo ho pareni, bahati, COSEP ngona tiyo nde, e tiyo irengwa rangu pareni hata, yapvo nge wo wakati mwindji hata iho, wakati wo pia ze tiyo zindjo kwandza zitsanganyishihe, yapvo undriha, omndro usa utsanganya nyumba zindji zipvi. She eka pvala pvwaka ndzia, le gari lindjia haraka hama ndela mwando, yapvo nge wandru wadjoka wawahi, wahifadhwi nyumba zindji, sha holiho kapvatsi ndzia, kodjo hambe madji, kapvadja shinda wahifadhwiwa ze nyumba. Yapvo nge hata mpaka nda yapvo ngaridjo donana tsena, harumwa barnamaji za sana za tsaya, yeka ye mauti irihiza. Nyikao mkoridunga harumwa ye CDN, Comores Dunia News, CCM, Comores Media, LBTV, Light FM, depuis Comores, ndjoko rishia harumwa ze sauti za Jabal FM, ze djamaa pia. Salam.